Lau. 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 Innihalda. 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 Viss. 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 Þyrla. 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 Móta. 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 Bæði. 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 Verð. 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 Nagli. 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 Tölva. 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 Flótlega. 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 Lá. Lá. Innihalda. Innihalda. Viss. Viss. Þyrla. Þyrla. Móta. Móta. Bæði. Bæði. Verð. Verð. Nagli. Nagli. Tölva. Tölva. Fljótlega. Fljótlega. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Trubla. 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 Fingur. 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 Eyða. Eyða. Eyða.
Eyða. Fyrst. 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 Engill. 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 Ekkert. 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 Vinsæll. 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 Strönd. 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 Halda. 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 Einu sinni. Einu sinni. Trubla. Trubla. Fingur. Fingur. Eyða. Eyða. Fyrst. Fyrst. Engill. Engill. Ekkert. Ekkert. Vinsæll. Vinsæll. Strönd. Strönd. Halda. Halda. Heiðarlegur. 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 Brjóta. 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 Vitlaus. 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 Vatnið. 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 Hæð. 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 Ljúfengur. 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 Traust. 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 Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Þetta. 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 Björt. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Brjóta. Brjóta. Vitlaus. Vitlaus. Vatnið. Vatnið. Hæð. Hæð. Ljúffengur. Ljúffengur. Traust. Traust. Körfubolti. Körfubolti. Þetta. Þetta. Björt. Björt. Rík. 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 Sviði. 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 Sjúkrahús. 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 Segja. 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 Áhugamál. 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 Varlega. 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 Lengra. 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 Mun. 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 Klóra. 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 Einmana. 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 Rík. Rík. Sviði. Sviði. Sjúkrahús.
Sjúkrahús. Segja. Segja. Áhugamál. Áhugamál. Varlega. Varlega. Lengra. Lengra. Mun. Mun. Klóra. Klóra. Einmana. Einmana. Trúa. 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 Kraftaverk. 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 Útskrifast. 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 Borð. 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 Virðingu. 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 Ósk. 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 Almennt. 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 Frí. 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 Standa. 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 Hefðbundin. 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 Trúa. Trúa. Kraftaverk. Kraftaverk. Útskrifast. Útskrifast. Borð. Borð. Virðingu. Virðingu. Ósk. Ósk. Almennt. Almennt. Frí. Frí. Standa. Standa. Hefðbundin. Hefðbundin.
Löngun. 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 Hata. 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 Teiknimynd. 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 Teikna. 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 Lána. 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 Hvað? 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 Fljótur. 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 Tár. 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 Öðruvísi. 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 Miðja. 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 Löngun. Löngun. Hata. Hata. Teiknimynd. Teiknimynd. Teikna. Teikna. Lána. Lána. Hvað? Hvað? Fljótur. Fljótur. Tár. Tár. Öðruvísi. Öðruvísi. Miðja. Miðja. Þvottahús. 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 Latur. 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 Leiðilegur. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Tónalegur. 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 Munur. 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 Gras. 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 Pito. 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 Fortíð. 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 Þvottahús. Þvottahús. Latur. Latur. Leiðilegur. Leiðilegur. Passa. Passa. Tónalegur. Tónalegur. Munur. Munur. Gras. Gras. Pítu. Pítu. Gegn. Gegn. Fortíð. Fortíð. Flytja. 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 Kasta. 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 Þægilegt. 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 Hræðinlegt. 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 Neta. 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 Notaft. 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 Leiva. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leikhús. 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 Kolkrabba. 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 Flytja. Flytja. Kasta. Kasta. Þægilegt. Þægilegt. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Neta. Neta. Nothæft. Nothæft. Leyfa. Leyfa. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leikhús. Leikhús. Kolkrabba. Kolkrabba. Rólegur. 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 Líka. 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 Aðeins. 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 Kínverska. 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 Hugur. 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 Neitt. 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 Uppskeru. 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 Snirtilegur. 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 Mynd. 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 Þungur. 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 Rólegur. Rólegur. Líka. Líka. Aðeins.
Aðeins. Kínverska. Kínverska. Hugur. Hugur. Neitt. Neitt. Uppskeru. Uppskeru. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Mynd. Mynd. Þungur. Þungur. Betra. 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 Veltu. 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 Stemma. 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 Taka. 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 Keppninni. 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 Skák. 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 Starf. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Skína. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Betra. Betra. Veltu. Veltu. Stemma. Stemma. Taka. Taka. Keppninni. Keppninni. Skák. Skák. Starf. Starf. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Skína. Skína. Koma með. Koma með.
Dugleir. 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 Olja. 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 Slätt. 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 Av medan. Av medan. Av medan. Av medan. Nokkrir. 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 Fullkomin. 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 Klárt. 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 Fær. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Duglegir. Duglegir. Olja. Olja. Slétt. Slétt. Á meðan. Á meðan. Höll. Höll. Nokkrir. Nokkrir. Fullkomin. Fullkomin. Klárt. Klárt. Fær. Fær. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kröku. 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 Verður. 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 Sapna. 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 Háskóli. Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Matvöruverslun. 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 Kjósa. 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 Heimskur. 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 Íkring. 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 Fyrirtæki. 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 Venja. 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 Kröku. Kröku. Verður. Verður. Safna. Safna. Háskóli. Háskóli. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Kjósa. Kjósa. Heimskur. Heimskur. Íkring. Íkring. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Venja. Venja. Ævintýri. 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 Dauður. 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 Hátt. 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 F. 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 Vinsamlegast. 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 Sigla. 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 Eldrús. Eldrús.
Eldrús. Eldrús. Sjúkrabíll. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Ævintýri. Ævintýri. Dauður. Dauður. Hátt. Hátt. F. F. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Sigla. Sigla. Eldrús. Eldrús. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Halda áfram. Halda áfram. Gefa. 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 Eitthvað. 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 Bilun. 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 Ennþá. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Örlítið. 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 Skref. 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 Ótti. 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 Rúm. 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 Láta. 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 Gefa. Gefa. Eitthvað. Eitthvað. Bilun.
Bilun. Ennþá. Ennþá. Reiðufé. Reiðufé. Örlítið. Örlítið. Skref. Skref. Ótti. Ótti. Rúm. Rúm. Láta. Láta. Sem. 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 No. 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 Peninga. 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 Veit. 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 Saga. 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 Lím. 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 Nerra. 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 Skipstjóri. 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 Hreyfing. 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 Undarlegt. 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 Sem. Sem. Nú. Nú. Peninga. Peninga. Veit. Veit. Saga. Saga. Lím. Lím. Hnerra. Hnerra. Skipstjóri. Skipstjóri. Hreyfing. Hreyfing. Undarlegt. Undarlegt.
Vondur. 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 Útsýni. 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 Daglega. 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 Hunsa. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Undirrita. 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 Tungu. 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 Inni. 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 Endurheimta. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Vondur. Vondur. Útsýni. Útsýni. Daglega. Daglega. Hunsa. Hunsa. Nú þegar. Nú þegar. Undirrita. Undirrita. Tungu. Tungu. Inni. Inni. Endurheimta. Endurheimta. Búa til. Búa til. Eiga. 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 Verða. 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 Súkkulaði. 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 Half. Half. Half.
Haf. Alvöru. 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 Hósti. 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 Stutt. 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 Fylla. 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 Setning. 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 Rétt. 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 Eiga. Eiga. Verða. Verða. Súkkulaði. Súkkulaði. Haf. Haf. Alvöru. Alvöru. Hósti. Hósti. Stutt. Stutt. Fylla. Fylla. Setning. Setning. Rétt. Rétt. Höfuðborg. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Markaður. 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 Nefna. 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 Pósthús. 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 Súr. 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 Fljótt. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bíómynd. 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 Rulla. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Kveikja á. Kveikja á. Markaður. Markaður. Nefna. Nefna. Pósthús. Pósthús. Súr. Súr. Flucht. Flucht. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bíómynd. Bíómynd. Rúlla. Rúlla. Bílskur. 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 Augljóslega. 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 Tvöfalt. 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 Baðherbergi. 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 Stærð. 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 Annar. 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 Þjófur. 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 Tilheyra. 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 Ellefta. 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 Strax. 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 Bílskur. Bílskur. Augljóslega. Augljóslega. Tvöfalt.
Tvöfalt. Baðherbergi. Baðherbergi. Stærð. Stærð. Annar. Annar. Þjófur. Þjófur. Tilheyra. Tilheyra. Ellefta. Ellefta. Strax. Strax. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fjara. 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 Feimin. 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 Himin. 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 Hrættur. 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 Klifra. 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 Skál. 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 Markmið. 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 Öld. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fjara. Fjara. Feimin. Feimin. Himin. Himin. Hrættur. Hrættur. Klifra. Klifra. Skál. Skál. Markmið. Markmið. Öld. Öld. Á bak við. Á bak við.
Ferðast. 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 Blása. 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 Vandræðalegur. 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 Bað. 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 Pakki. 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 Vinna. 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 Sársauki. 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 Draga. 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 Hiti. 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 Slys. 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 Ferðast. Ferðast. Blása. Blása. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bað. Bað. Pakki. Pakki. Vinna. Vinna. Sársauki. Sársauki. Draga. Draga. Hiti. Hiti. Slys. Slys. Kvarta. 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 Efni. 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 Má. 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 Ódýr. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ýmsar. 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 Vandræði. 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 Reglíf. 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 Hönnuður. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Kvarta. Kvarta. Efni. Efni. Mál. Mál. Ódýr. Ódýr. Ýmsar. Ýmsar. Vandræði. Vandræði. Reglíf. Reglíf. Hönnuður. Hönnuður. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Æfa sig. Æfa sig. Snjallt. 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 Alveg. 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 Meðal. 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 Ræðu. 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 Hringur. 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 Hrópa. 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 Jól. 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 Áttunda. Áttunda.
Áttunda. Áttunda. Rífast. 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 Takmörk. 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 Snjallt. Snjallt. Alveg. Alveg. Meðal. Meðal. Ræðu. Ræðu. Hringur. Hringur. Hrópa. Hrópa. Jól. Jól. Áttunda. Áttunda. Rífast. Rífast. Takmörk. Takmörk. Deila. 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 Sleppa. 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 Engin. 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 Sölu. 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 Skáp. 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 Segull. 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 Fjórða. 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 Vasaklútur. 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 Ita. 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 Bitur. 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 Deila. Deila. Sleppa. Sleppa. Engin.
Engin. Sölu. Sölu. Skáp. Skáp. Segull. Segull. Fjórða. Fjórða. Vasaklútur. Vasaklútur. Íta. Íta. Bitur. Bitur. Mest. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Opinber. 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 Nemandi. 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 Vaxa. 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 Viðgerð. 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 Hamar. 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 Sapp. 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 Oft. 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 Kastala. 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 Mest. Mest. Annað hvort. Annað hvort. Opinber. Opinber. Nemandi. Nemandi. Vaxa. Vaxa. Viðgerð. Viðgerð. Hamar. Hamar. Sapp. Sapp. Oft. Oft. Kastala. Kastala.
Fiskur. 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 Gönguferðir. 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 Afhýða. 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 Blóð. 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 Kenna. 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 Stykki. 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 Skjóta. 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 Þörf. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Saman. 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 Fiskur. Fiskur. Gönguferðir. Gönguferðir. Afhýða. Afhýða. Blóð. Blóð. Kenna. Kenna. Stykki. Stykki. Skjóta. Skjóta. Þörf. Þörf. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Saman. Saman. Úlfur. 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 Ljóð. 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 Hugrekki. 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 Áætlun. Áætlun. Áætlun.
Áætlun. Búast. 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 Hækka. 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 Sólríka. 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 Par. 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 Erfitt. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Úlfur. Úlfur. Ljóð. Ljóð. Hugrekki. Hugrekki. Áætlun. Áætlun. Búast. Búast. Hækka. Hækka. Sólríka. Sólríka. Par. Par. Erfitt. Erfitt. Taka eftir. Taka eftir. Neita. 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 Þjóta. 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 Flugmaður. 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 Nútíma. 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 Vinkjarnlegur. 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 Ríkur. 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 Sjötta. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Fá. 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 Neita. Neita. Þjóta. Þjóta. Flugmaður. Flugmaður. Nútíma. Nútíma. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Ríkur. Ríkur. Sjötta. Sjötta. Aftur. Aftur. Flýttu þér. Flýttu þér. Fá. Fá. En. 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 Gott. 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 Bænum. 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 Málmur. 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 Jafnvel. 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 Foreldrar. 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 Bráð. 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 Ferð. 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 Gæti. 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 En. En. Gott. Gott. Bænum.
Bænum. Málmur. Málmur. Um. Jafnvel. Jafnvel. Foreldrar. Foreldrar. Bráð. Bráð. Ferð. Ferð. Gæti. Gæti. Án. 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 Einkaaðila. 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 Sitja. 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 Fjársjóður. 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 Inngangur. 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 Pita. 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 Grínisti. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Saltur. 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 Verkfall. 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 Án. Án. Einkaaðila. Einkaaðila. Sitja. Sitja. Fjársjóður. Fjársjóður. Inngangur. Inngangur. Bíta. Bíta. Grínisti. Grínisti. Rukla saman. Rukla saman. Saltur. Saltur. Verkfall. Verkfall.
Japanska. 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 Annar. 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 Hljóður. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Hættulegt. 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 Vekkur. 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 Aldrei. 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 Mæta. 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 Lesa. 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 Japanska. Japanska. Annar. Annar. Hljóður. Hljóður. Á milli. Á milli. Hættulegt. Hættulegt. Vekkur. Vekkur. Aldrei. Aldrei. Mæta. Mæta. Lesa. Lesa. Mikið. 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 Kalla. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Virðast. Virðast. Virðast.
Byrðast. Vilt. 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 Kynna. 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 Risaðla. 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 Þorp. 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 Íkorna. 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 Skilja. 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 Mikið. Mikið. Galla. Galla. Í gegnum. Í gegnum. Byrðast. Byrðast. Vilt. Vilt. Kynna. Kynna. Risaðla. Risaðla. Þorp. Þorp. Íkorna. Íkorna. Skilja. Skilja. Hlusta. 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 Kúla. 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 Byggja. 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 Meiða. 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 Festa. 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 Skipta. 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 Orðabók. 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 Hver sem er. Hver sem er.
Hver sem er. Hver sem er. Síðan. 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 Hugsa. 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 Hlusta. Hlusta. Kúla. Kúla. Byggja. Byggja. Meiða. Meiða. Festa. Festa. Skipta. Skipta. Orðabók. Orðabók. Hver sem er. Hver sem er. Síðan. Síðan. Hugsa. Hugsa. Reiður. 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 Ungfrú. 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 Dýrmætur. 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 Heimurinn. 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 Greiða. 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 Orsök. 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 Giftast. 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 Annað. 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 Tvisvar. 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 Hellir. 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 Reiður. Reiður. Ungfrú. Ungfrú. Dýrmætur.
Dýrmætur. Heimurinn. Heimurinn. Greiða. Greiða. Orsök. Orsök. Giftast. Giftast. Annað. Annað. Tvisvar. Tvisvar. Hellir. Hellir. Fjórðungur. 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 Áhugavert. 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 Jarðvegur. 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 Knúsa. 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 Augnablik. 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 Allavega. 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 Sofa. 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 Manneskja. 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 Þeirra. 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 Áhorfendur. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Áhugavert. Áhugavert. Jarðvegur. Jarðvegur. Knúsa. Knúsa. Augnablik. Augnablik. Allavega. Allavega. Sofa. Sofa. Manneskja. Manneskja. Þeirra. Þeirra. Áhorfendur. Áhorfendur.
Tjá. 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 Lína. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Mikilvægt. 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 Fylgja. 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 Fyrirgefningu. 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 Nema. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Lífið. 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 Met. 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 Tjá. Tjá. Lína. Lína. Koma inn. Koma inn. Mikilvægt. Mikilvægt. Fylgja. Fylgja. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Nema. Nema. Við hliðin á. Við hliðin á. Lífið. Lífið. Met. Met. Þótt. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sætur. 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 Cola. Cola. Cola.
Kóla. Sveifla. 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 Mikill. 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 Vista. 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 Para. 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 Röð. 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 Hávar. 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 Þótt. Þótt. Hvers vegna? Hvers vegna? Sætur. Sætur. Kóla. Kóla. Sveifla. Sveifla. Mikill. Mikill. Vista. Vista. Para. Para. Röð. Röð. Hávar. Hávar. Sína. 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 Sulta. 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 Fagna. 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 Framboð. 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 Kettlingur. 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 Flýja. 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 Bekknum. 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 Kóróna. Kóróna.
Kóróna. Kóróna. Höfuðverkur. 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 Friður. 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 Sína. Sína. Sulta. Sulta. Fagna. Fagna. Framboð. Framboð. Kettlingur. Kettlingur. Flýja. Flýja. Bekknum. Bekknum. Kóróna. Kóróna. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Friður. Friður. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Afrita. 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 Finna. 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 Dagblað. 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 Klæðast. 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 Andstæða. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Hillu. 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 Fella. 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 Öðlast. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Afrita. Afrita. Finna.
Finna. Dagblað. Dagblað. Klæðast. Klæðast. Andstæða. Andstæða. Vegna þess að. Vegna þess að. Hillu. Hillu. Fela. Fela. Öðlast. Öðlast. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Krakki. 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 Gott. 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 Stöð. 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 Kæru. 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 Telja. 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 Læsa. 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 Vel. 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 Höndla. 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 Breiða út. Breiða út. Skiptast á. Skiptast á. Krakki. Krakki. Gott. Gott. Stöð. Stöð. Kæru. Kæru. Telja. Telja. Læsa. Læsa. Vel. Vel. Höndla. Höndla.
Gjöf. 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 Erlendum. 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 Sandur. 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 Við. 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 Dagsetning. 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 Slæmt. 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 Þjóna. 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 Herra. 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 Lif. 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 Myrkur. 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 Gjöf. Gjöf. Erlendum. Erlendum. Sandur. Sandur. Við. Við. Dagsetning. Dagsetning. Slæmt. Slæmt. Þjóna. Þjóna. Herra. Herra. Lif. Lif. Myrkur. Myrkur. Eyja. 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 Alltaf. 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 Útskýra. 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 Svo. Svo. Svo.
Svo. Vakandi. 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 Könguló. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Poka. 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 Einhver Eiga Alltaf Útskýra. Útskýra. Svo. Svo. Vakandi. Vakandi. Könguló. Könguló. Taka þátt. Taka þátt. Poka. Poka. Einhver. Einhver. Sirkus. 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 Sópa. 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 Undra. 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 Gróft. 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 Sprunga. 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 Nágranni. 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 Mæla. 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 Frumskógur. Frumskógur.
Frumskógur. Frumskógur. Þakka. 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 Þreyttur. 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 Sirkus. Sirkus. Sópa. Sópa. Undra. Undra. Gróft. Gróft. Sprunga. Sprunga. Nágranni. Nágranni. Mæla. Mæla. Frumskógur. Frumskógur. Þakka. Þakka. Þreyttur. Þreyttur. Greiði. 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 Mars. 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 Sund. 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 Svangur. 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 Frægur. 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 Blokk. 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 Hækkaði. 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 Vísindi. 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 Gleyma. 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 Tannkrem. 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 Greiði. Greiði. Mars. Mars. Sund.
Sundl. Svangur. Svangur. Frægur. Frægur. Blokk. Blokk. Hækkaði. Hækkaði. Vísindi. Vísindi. Gleyma. Gleyma. Tannkrem. Tannkrem. Umönnun. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Tungumál. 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 Tjörn. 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 Úti. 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 Magaverkur. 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 Hált. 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 Pinta. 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 Kartöflu. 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 Hvar. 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 Umönnun. Umönnun. Hér að framan. Hér að framan. Tungumál. Tungumál. Tjörn. Tjörn. Úti. Úti. Magaverkur. Magaverkur. Hált. Hált. Binda. Binda. Kartöflu. Kartöflu. Hvar. Hvar.
Leigubíl. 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 Velja. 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 Franska. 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 Happen. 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 Skríða. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjöunda. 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 Sammála. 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 Uppáhalds. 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 Hver. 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 Leigubíl. Leigubíl. Velja. Velja. Franska. Franska. Heppin. Heppin. Skríða. Skríða. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjöunda. Sjöunda. Sammála. Sammála. Uppáhalds. Uppáhalds. Hver. Hver.